Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. Sadaqallahul azim. Syukur yang sedalam-dalamnya, puji yang setinggi-tingginya, selalu kita ucapkan dengan lidah, kita benarkan dengan hati, untuk Zat yang Maha Tinggi, Maha Kaya, Maha Kuasa, yaitunya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang Beliau meliputi segala yang diciptakan-Nya. والله بكل شيء محيط. Itu kabarnya di dalam Al-Quran. Dan Allah itu meliputi segala yang diciptakan-Nya. Jadi, semua yang diciptakan Allah ini tarandam di dalam zat Allah. Atau mangko ndak bisa kito maliek Allah. Jadi, kalau ado pangajian apak danga, Allah tu bisa diliek kutiko di dunia, itu bohong. Karena kita diliputi oleh Allah itu. Ndak bisa kita pandang bagaimana bentuk Allah. Zat itulah yang Maha Kuasa, yang mengetahui segala keadaan hambanya ini. Kita kenapa lemah? Kita butuh tidur. Kita butuh istirahat. Sadang mandanga kaji ko lai ado jo nan lalok. Ya kan? Apolai kalau santai-santai di rumah, dipakai AC segala macam. Ya kan? Nah, ini bapak-bapak. Jadi Allah itu لا تأخذه سنة ولا نوم. Itulah yang pantas kita syukuri dan itulah zat yang berhak kita puji. Mudah-mudahan dengan syukur dan puji itu, Allah membalas pahala yang berlipat ganda bagi kita. Pahalanya kita harapkan saja kepada Allah supaya kita terhindar dari api neraka. Ado doanyo, Pak Ustaz? Ado. اللهم اجعلني برحمتك من أهل الجنة. Jadikanlah aku dengan rahmat Engkau, ya Allah, menjadi bahagian dari ahli sorga. اللهم اجعلني برحمتك من أهل الجنة. Ndak payah doanyo. Payah pantun Pauah lai. Ado urang badendang di Pauah Padang, Pak. Atu pantunnyo lapan sampiran. Ambo baconyo lah, yo. Pagi-pagi ka Lubuak Galuang, patang-patang ka Tanjuang Saba, pukua 2 ka Tanah Sirah, taruih ka kampuang nak rang Cangkeh, tagak di ujuang tanah lapang, dibuang pandang ka Piai, maijau padi tangah sawah. Ha, tu sampirannyo baru tu. Abih hari ni. Alah, tu lumayan dak? Ambo taruihan ni. Mukasuiknyo tadi, Ustaz. Ambo taruihannyo lah. Ha, sarik kok indak banang kanduang, ibaraik lado ndak bapaga, jawi jo kambiang ka marancah, itiak jo ayam ka mangakeh, urek layua batang tajungkang, mungkin lamo ka mungkin sansai, mungkin ka caia jadi tanah. A, doa tadi murahnyo. اللهم اجعلني برحمتك من أهل الجنة. Jadikanlah aku, ya Allah, dengan rahmat Engkau menjadi ahli sorga. Kalau sudah ahli sorga, pasti terlepas dari neraka. Nah, jadi dengan puji dan syukur kita realisasikan dengan amal, mudah-mudahan kita terlepas dari azab neraka. Amin. Ya Rabbal. Lai sehat sia apak-apak, ibu-ibu? Ambo lah cameh lo tadi. Nyo lah tajanjian ka pangurus, baso ari Sabtu kaampek batambah jadwal ciek lai. Ya kan, Sabtu pertama ciek, Sabtu kaampek, bulan ganap sajo. Nah, kalau Sabtu pertama satiok bulan, kalau lai ndak mati ambo. Tapi tadi ado oto sajak pagi lai. Talago bara tu oto molen semen tu kan. Jadi, kabari tadi, nyo baranti di Lubuak Aluang, nyo tunggu oto nan samerek ciek lai, nyo pindahan urang ka Padang Panjang, duo urang tadi, sudah tu lalu ka Malalak. Malalak ko sudah taban lo kecek urang. Kiro ari lai paneh ko lai indak. Nan ambo khawatirkan ndak tibo siko. Ah, iyolah Ustaz Kelera, Ustaz ko lah nyo janji. Iyo kan? Ari Sabtu kaampek ko ciek lai ndak tibonyo. Pabilo ambo barani manalepon Haji Boy ko, lah saparo jalan Malalak tu tatampuah. Lai indak raso-raso ka jatuah oto ko doh. Haji Boy, ambo datang ka tangah jua kini, ya kan? Tapi sayang macet di Silaiang, mainda lalu ka Malalak. Nah, itu sih. Itu salepon. Alhamdulillah, pertolongan Allah tibo siko. Mudah-mudahan sabanyak kelok jalan tu, ambo diagiah pahalo dek Allah. Amin. Panyakik di batuak lah 2 hari, Pak. Dah ado ndak istirahat-istirahat ko, Pak. Pi urang nan istirahat di batuak je nampak dek ambo. Sabananyo lah tibo masonyo di batuak, nak. Setelah kito puji Allah, kito ndak lupo lo basalawat ka Nabi baliau. Tapi Nabi itu tidak sama dengan Allah. Beliau itu makhluk Allah. Sehingga beliau menyebut abduhu wa rasuluhu, budak Allah dan rasulnya. Itu makanya di Masjidil Haram, kaligrafi tulisan Arab ini, Pak, ndak ada di sana itu nama Muhammad. Coba Bapak perhatikan, yang ada hanya nama Allah. Karena Nabi Muhammad itu tidak setara dengan Allah. Walaupun dia luar biasa manusianya. Dia makhluk. Dia mati, malah ndak dipanjangkan umurnya oleh Allah. Hanya 63 tahun. Panjang umur Ristawardi dari Nabi. Ya kan? Lah 70. Labiah 5 bulan. Ah, Nabi 63 nyo. Tapi kalau ado suami ibu sagaek ambo ko mati nyo, jan diratok jo. Urang lah patuik mati tu umua 70 tu. Ako maratok-ratok jo itu. Ah, sadang dimandian tu nyo bae jago ko, bakatabuang lari. Jadi baco se, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kaji kito malam kini, tidak ada paksaan memasuki Islam. Tapi kita termasuk dapat nikmat yang luar biasa ini, Pak. Apa? "An'amana ilaina bi ni'matil iman wal Islam." Kita ditakdirkan oleh Allah menjadi orang beriman dan orang Islam. Kalaulah kita ndak lahir di Indonesia dulu, lahir kita di Vatikan atau di Roma, ambo yakin kito baagamo Katolik. Baa, Pak? Iyo ndak? Iyo atau ndak? Kalau di Roma awak lahia, iyo kan? Urang sinan, urang gaek awak, baagamo Katolik mah, Pak. Ah, itu kito syukuri tu. Terlepas kita dari musyrik. Ah, cuma kadang-kadang awak nan mambuek-buek untuak musyrik. Ah, contohnyo, nan dilarang Allah kito lakukan, ndak ado disuruah Allah dilakukan. Ambo Kampar Kiri, Kampar Kanan, Kabupaten Kampar lah mangaji. Kini sangaik bimbang ambo, Bapak. Bangko bimbang. Ado Kuntu namonyo. Itu para jamaah yang terhormat, ado lo kuburan Syekh Burhanuddin sinan. Di Ulakan, Pariaman, ado lo kuburan Syekh Burhanuddin, nama nan bana. Atau dikarek mayiknyo ko dulu. Dikubuan di Kuntu saparo, di Piaman saparo. Ndak mungkin, kan? Jadi ambo, kaum muslimin, para jamaah, mambimbangkan ambo, iyo lai sinannyo di Kubuan atau di Pariaman atau di Kuntu tu. Ha, ado lo urang satangah mangecekan, nyo dikaja Bulando dulu, bapak-bapak, ilang sadikik itu. Dijadian se kubuanyo itu lai, tampeknyo ilang. Tapi banyak orang terpengaruh, Pak. Bia di Kuntu tu, bia di Piaman. Apa? Kalau ziarah kubur, ndak dilarang. Tapi bertawasul ka urang mati tu mempersekutukan Allah. Kalau kito ndak Islam, ndak baa. Kita umat Islam itu la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Tidak ada Tuhan selain Allah dan tidak mau Allah itu dipersekutukan dengan apapun juga. Bapak Ibu yang terhormat, dima urang rami, Pak, ado urang manggaleh. Dima urang manggaleh, ado urang mintak-mintak. Ambo mamparatian sasakali ka sinannyo, Pak, mancaliak urang rami tu di bulan Safar. Para jamaah, urang mintak-mintak banyak, urang manggaleh mintak banyak. Urang nan mangkiramaikan kubua tu, ka kubuanyo bertawasul. Cadiak jo urang mintak-mintak tu lah, Pak. Nyo ndak amuah ka kubua tu doh, ka urang nan hadir tu nyo. "Pak, mintak teh, Pak. Sadakah, Pak." Salah ndak nyo mintak sadakah ka urang iduik? Ndak. Tiangnyo urang nan ka maagiah tu, tu nyo pancikiknyo atau pamurah. Itu sajo. Inyo mintak tu ndak salah alamat. Tapi kalau mintak bertawasul malalui ulama, ya kan? Nah. Dan sekarang ambo tambah ragu lai, Pak. Nan ma sabananyo kubuanyo? Nan di Kampar ko atau nan di Sumatera Barat? Ini para jemaah yang terhormat. Yang melakukan itu orang Islam. Masuk Islam tidak dipaksa. Kalau lah menjalankan, kalau lah masuk Islam, aturan Islam harus dijalankan. Tapi karajo awak di luar aturan Islam. Ini berbahaya, mempersekutukan Allah, dosa yang tidak diampuninya. Na'udzubillahi min, iya kan? Ziarah kubua manga ka kubua ulama, Pak. Kubua sia sajo buliah ziarah. Lalu awak ka pakuburan urang muslim tu, "Assalamu alaika ya ahlad diyar." Tu doa awak. "Allahummaghfir lil mu'minina wal mu'minat, wal muslimina wal muslimat, al ahya'i minhum wal amwat." Urang tu nan ka didoaan. Ndak awak berhajat malalui kubua inyo mamintak tu. Ha. Kaum muslimin, para jamaah, tadi ambo ka naiak oto, tu duo oto manyuruah. Naiak, nan partamo ayah, nan kaduo Sarah, sabab loketnyo dakek. Kalau naiak ka oto ayah, lai nyo elo awak di kenek Sarah tu. Mangapa naiak ka sinan ka oto ambo lah lai doh? Ndak kan? Nah. Kalau awak lah naiak oto, lah jalan oto tu sampai Lubuak Bayo, nyo mintak di kenek tu si oto. Kabatulan oto panuah, awak tagak atau di bangku serap. Ah, kato awak, "Apak kan tagak sajo. Duduak di bangku serap, ko ndak mambayia baa nyo." "Yo, apak kan di ateh, Mak." Apak di ateh tu, apak beko sampai ka Bukittinggi. Nah, saparo sajo, ah, ndak bisa, kecek sokar. Si oto 25 ribu kini, bia duduak, bia tagak. Ah, kalau indak namuah awak mambayia, ah, kecek sokar ko, kalua badan apak saparo, cek. Ni kan, tagak di janjang tu, dibitung badan saparo kalua, ka lakik sampai. Lai ka salamaik? Ndak. Jadi, kalau kita sudah naik mobil, maka sewanya harus kita bayar lunas. Kalau kita masuk Islam, semua yang dikatakan Allah harus diamalkan. Pertama, sendi agama itu la tusyrik billah. Kecek Lukman ka anaknyo, "Inna syirka la zulmun azim." Ya kan? Kita ndak melecehkan ulama-ulama nan lah mati, Pak. Jan lai ka ulama, Pak. Apak nan lah pai ka Makkah, haji, umrah. Kuburan Nabi tu di Masjid Nabawi, kalau madok kiblat, awak sabalah kama kubua tu? Sabalah kida, kan? Nah. Jadi, para jamaah, ado urang. Awak kan disuruah maucapkan salam. Tatap madok kiblat, Pak. "Assalamu alaika," iko kubua. "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya khaira khalqillah." Urang nan madok ka niak, Pak, nyo baitu, tangan nyo lakak di pulisi, nyo rol karek. Syirik, syirik. Mandoa ndak madok ka kubua doh, manghadap kiblat. Bapak-bapak, jan lai madok ka kubua, madok ka dapua sajo ndak buliah doh, angek muko hadapi ni. Iya kan? Betul. Nah, ciek lai. Kata Nabi, "Jangan kuburan engkau, engkau tinggikan bangunannya permanen." Bapak Ibu nan lah pai ka Makkah, ambo tanyo ciek lai, ado ndak ziarah ka kuburan Baqi' jo Ma'la? Lai. Lai ado nan batembok kubua sinan? Abang ko ditembok di tangah jua ko. Sia nyuruah? Nan tak segeh nah, Pak, sudahnyo tembok, anyo buek lo innalillahi di apo tu, di keramik tu. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu ayat tu atau bahaso urang Bukittinggi? Ayat Quran, bahasa Allah. Wahyu Allah. Kiro-kiro dek anjiang lai tahu nyo baso keramik tu ditulis jo innalillah. Apo anjiang ka dakek kubua tu, ya kan? Kan ado lo urang batanyo, "Ustaz, buliah awak ka jamban tagak?" "Buliah, tapi angkek kaki ciek," cek. Nah, hanyo itu nyo anjiang nyo patik, kan. Nyo ka jamban ni apo tadi? Tulisan innalillah tadi. Sia tangguang jawab? Kalau anjiang ndak ka badoso, nyo anjiang. Ya kan? Ambo lah mau pitaruhan tu, Pak, ka anak-anak ambo. Jan kuburan ayah ditembok. Kalau ditembok kuburan ko, Pak, ado mayik baru ka masuak. Ari paneh, urang latiah, pasti nyo duduak di kubua tu, urang nan tak tahu. Duduak di kuburan tu samo jo duduak di ateh bara api doso. Barati awak manciptakan ikua awak tabaka dek bara api narako. Tapi kalau sarupo di Baqi' tu, se kuburan, Pak, ndak ka amuah urang duduak tu. Kok panek urang mindah kalua. Ya kan? Ha. Bagi urang nan lah taraja mangarajoan iko, Pak, nyo kecek awak mambawa kaji baru, kan? Ko ustaz ko lain lo gaya kaji baru, mah inyo tu ngecek model tu, cek. Banyak kini, Pak, nan dikecekan urang kaji baru ko. Iya kan? Maminjam babungo riba, kaji baru, ceknyo. Al-Quran baru atau lah lamo? La ta'kulur riba adh'afan mudha'afah. Pagang gadai sawah diolah dek urang punyo pitih, riba. Hanyo keceknyo kaji baru tu. Ado suatu perkampuangan tu, Pak, nyo sampaian dek ustaz itu sinan. Bisuak nyo buek surek dek pangurus. Baranti lah ustaz lah, ganjia kaji ustaz macam. Jadi nafsu ko yo basarik manunduakannyo, kalau lah tabiaso mangarajoan nan salah. Samo jo urang karajo di pabrik gatah, Pak. Di Lubuak Bagaluang Padang tu, ah. Jolongnyo buek pabrik gatah di urang sinan dulu. Heboh masyarakat tu, Pak. Jo lurah-lurah, jo RT-RT, berontak. Iya kan? Tapi pabilo heboh tu nyo, ndak sampai ka 2 tahun tu, Pak. Bajalan pabrik tu, Nyo buka luangan karajo, alah malamar anak urang nan berang tu karajo. Lah karajo paruik gatah. Pi tangah hari nyo pulang makan. Bah pulang nak makan nak, busuak gatah tu, Mak. Pulang lah awak makan. Tu lamo-lamo dek lah tabiaso jo karajo nyo bawa se nasi ke. Lamak se suoknyo di ateh peti gatah. Ndak ado baun tu lai. Ilang se baun tu dinyo lai. Di awak nan sakali-sakali lalu ka sinan nan busuak. Abih ko lah lamak se laloknyo istirahat di ateh peti gatah tu, Kak. Amode itu, kalau lah taraja babuek nan salah, kaum muslimin yang terhormat, nyo jaleh cirik, nyo tagan urang tu cirik tu jan dimakannyo. Pek dek nyo lah tabiaso makan itu. Acu tu babuek doso tu, Pak. Nah, disampaian urang nan bana, ha, dikecek ambo kaji baru. Itu banyak terjadi di zaman sekarang. Ya kan? Nah. Kemudian para jamaah masuklah ka YouTube, ndeh ambo ngeri ambo. Ha, tu. Ado kadai tabaka di Batam. Nan ciek salamat. Ah, badiskusilah urang tu di YouTube tu. Baa mangko ndak tabaka nan ciek tu? Di dalam tas, di rumah tu ado tas, di dalam tas tu ado foto Angku Saliah. Angku Saliah tu kan kiramat. Ah, ndak tabaka rumah tu. Coba bayangkan, Kak, bara ka bodoh urang tu. Nah, sabagian urang, bapak-bapak, ado lo awak caliak lah tu di rumah makan, basangkuik foto Angku Saliah tu, supayo nak rami rumah makan. Ado nan di garobak sate. Ya kan, Mak Syukur ndak ado foto Angku Saliah sinan. Ya kan, rumah makan Labuan Ombak, rumah makan Labuan Ombak nan di apo tu, Pak? Itu kalau rami rumah makan di pasa tu lah biaso mah. Ko di pasawangan. Apa caronyo supayo rumah makan ko rami? Bareh cari nan rancak. Ya kan? Arago jan mamakuak. Ya kan? Ah, itu. Itu rumah makan ko. Raso jan diubah. Ndak ado dukun dicari tu. Nah, ado ciek lai, Pak, urang badukun. Di Pasa Baso SD ambo dulu, Pak. Alun sudah rumah sekolah lai, di balai ambo sekolah. Balai tu kantua wali nagari, Pak. Jadi nyo batingkek, lantai duonyo tu papan. Ha, wali nagari bakantua di bawah, jo perangkat-perangkatnyo. Ha, kami sekolah di ateh. Ado tu urang dukun tukang caliak tapak tangan ko, Pak. Nyo ramal nasib urang di tapak tangan ko. Ah, kalau lah pindah ka tangan suok, ah, tu mintak piti lai. Lah sampai ambo karajo di PT Semen Padang, lah bara tahun tu, Pak. Nyo panjang lo umuanyo urang tu. Sajak SD ambo, lah dapek ambo karajo di Semen Padang. Lah labiah lo 10 tahun ambo karajo. Itu jo karajonyo baru. Kalau inyo pandai maramal nasib urang, baa urang ko nak kayo, baa urang ko nak bapitih, tu inyo nan kayo dulu kan. Tukang ramalan urang nyo pandai, nan inyo marasai jo. Iya kan? Samo jo urang manjua ubek sasak angok, tapi inyo payah bajalan. Aku ubek sasak angok nan rancak aja. Apa-apa. Iya kan? Hanyo tukang uruik kaum muslimin, ya kan? Tu kakinyo pakai lukah. Baru takecoh batang tu. Ndak bisa diuruik. Ha, inyo urang lah mauruik, awak ndak pandai doh, awak mauruik urang lah pandainyo, cek. Ha. Jadi di dalam Islam kita ndak dipaksa masuk Islam itu. Walaupun ndak badukun, Pak, walaupun ndak mempersekutukan Allah, ndak mempersekutukan Allah urang tu doh. Tapi nyo ndak salat doh. Salah gadangnyo. Di dalam Islam tu mendirikan salat. Nyo ndak salat. Salah besar dia. Dosa meninggalkan salat lebih besar dari dosa zina. Coba bayangkan, dosa meninggalkan salat lebih besar dari dosa berzina. Masih banyak orang Islam yang tidak mau salat. Sebaiknya bagaimana, Pak? Supaya dia jangan mengicuh dirinyo, kalua se nyo dari Islam baliak. Ndak usah baagamo Islam. Ah, bueklah a nan katuju di nafsu awak. Kalau masuk Islam, nafsu tu harus dikendalikan. Karena ndak semuanya boleh oleh Allah. Saya menyuburkan sedekah, kata Allah. Ah, itu sedekah tu nan disuburkan. Dan saya memerangi riba. Ba mamaranginyo, jan dilakuan itu. Jan dilakuan tu caro mamaranginyo. Ya kan? Nah, kemudian orang-orang nan acok maminjam gadang-gadang tu, Pak, kan yo lai riba tu. Tapi nyo gali, nyo lari lai. Larinyo lai. Si Masiku sampai kini ndak basuo. Tabandoan tak ndak basuo. Ya kan? Nah, itu, Pak. Orang itu hanya diberi oleh Allah jatah hidup dunia. Jatah hidup dunia tu, nan takumpua tu ndak ka bisa dinikmati sadonyo dek awak. Ndak bisa. Nan takumpua dek awak kini ko, masiang-masiang awak ko kan awak nan tahu, Pak. Bara arato awak takumpua, bara aset awak. Lai tanikmati dek awak sadonyo malakik mati? Ndak. Kami mati-matian lo jo ibu dulu, mambayia anak, uang sekolah anak, iyo lo. Dah, kito buek jo lah pondok-pondok di kampuang yo dah, kok pulang ari rayo kama ka pulang. Kini lah acok tingga rumah tu. Lawah se bunyi lai. Tu bah, awak tingga di Padang. Di tangah jua ko ado ndak rumah rancak-rancak tingga? Ado? A gunonyo jin bunyi? Indak dibuek rumah, awak ndak barumah. Awak pai marantau, rumah di kampuang balabiah. Ha. Rumah batingkek tigo, batingkek ampek, lai bisa jo dinikmati dek urang umua 80 ah. Ndak lai angok sasak mandaki, ndak talok lai. Lutuik lah. Sadang di sambayang tu musajik pakai kurisi. Ma nan sambayang pakai kurisi tu, ndak ado hadir. Untuak a rumah tingkek tigo tu. Iya kan? Ndak amuah lutuik dipatah lai. Iya kan? Ah, jadi manusia banafsu mambuek itu tu, Pak, dek kutiko tu nyo mudo. Anak mo itu je tu. Jan buek lo rumah batingkek lai, kecek. Bialah gadang, data sajo, banyak biliaknyo di bawah. Hanyo tangkanyo buek je. Ha, caliak ibu tu aja. Rasaki kakinyo ndak talok lai doh. Ha. Kini mulai lo panek naiak rumah tu, Pak. Di kami ndak untuak apo doh, Pak, panjamua kain. Nyo ka rumah BTN, rumah tu bangunan tidak normal, ketek. Untuak manjamua kain di bawah ndak ado. Ha, batingkek ketek untuak panjamua kain. Nah, alah layua ambo kain, mujua se anak lai ado lai. Anak. Ya kan, ambiakan kain ayah kateh, ambiakan kain ayah kateh, ambiakan kain saruang ayah kateh. Nyo sudah bacuci tu di ateh, ndak nyo bawa ka bawah lah. Nah, tu. Jadi, a nan ado di awak di dunia ko, ndak ka tanikmati salamonyo, sadonyo doh. Hanya sabahagian. Kalau sampai kini ko, bara lai baju, Ustaz, ah, ko nan ambo pakai kini ko. Ado persiapan ciek dalam tas tu, ah. Iya kan? Tapi alun tantu tapakai lakik pagi lai. Baitu. Mati malam ko. Ha, nan masuak paruik nan untuak badan awak di dalam, nan lah masuak paruik sajak pagi tadi. Ambo tu ndak ado ambo pantang-pantang makan ko doh, Pak. Awak ka mati je nyo. Tunjang ambo makan, cancang ambo makan, baluik ambo makan, talua ambo makan, lotek ambo makan, pecal ambo makan, gado-gado ambo makan. Kalau dipantang, awak mati, awak ndak dapek lai. Baco se bismillah. Jan baburuak sangko ka makanan. Dulu Pak Haji Tamrin, baliau kan lah maningga, pangurus daerah nyo Bendahara. Istrinyo ko ngaleh nasi kapau, Pak. Ya kan? Ah, katonyo, "Kini hari Sabtu pertama ko, Lis." "Sia ngaji tu, Da?" "Ustaz Ristawardi." "Asiang dinyo gulai tunjang nan tapak kabau tu yo, cek. Nan panjang tu, cek." Ado jamaah tanyo, "Lai indak kolesterol tu, Ustaz?" Itu nan indak kolesterol, sabab nyo perai lo. Ndak awak mambayia tu. Ambo ka makan tu yo ndak banyak ambo pikia tu, Pak. Ambo baco se bismillah. Kalau baburuak sangko, awak mungkin capek jadi panyakiknyo. Kacang goreng barandang tu lamak bana dek ambo tu, Pak. Ambo baco bismillah, jo kulik-kulik arinyo ambo makan tu. Sabab itu ubek kecek urang gaek ambo. Jan dibuang kulik arinyo tu, jariang kulik arinyo tu ubek jo tu. Manggih nan paik sabalah ka dalam tu ubek tu. Cuma durian jan kuliknyo dimakan. Kan? Ya. Kan? Ndak bisa tu luko-luko tu. Minum lah ambo ciek tadi. Faman yakfur bit taghut, siapa yang engkar kepada taghut, apa itu taghut? Ya, orang mengkeramat-keramatkan kubur, benda-benda lain, itu namonyo taghut. Indak amuah awak sato itu tu. Afaman yakfur namonyo tu. Engkau lai namuah mengengkari taghut, ndak terlibat engkau mangarajoan itu doh. Wa yu'min billah, wa yu'min billah. Sedangkan engkau beriman dengan Allah. Faqad istamsaka bil urwatil wutsqa. Maka sungguh kamu telah berpegang kepada tali agama Allah yang kuat dan tidak akan terlepas lagi. Jadi bertauhid, tali nan kuaik ndak ka lapeh-lapeh lai. Ya kan? Mempersekutukan Allah, sesuatu yang kita persekutukan dengan Allah itu, itu namanya taghut. Wallahu sami'un alim. Allah Maha Mendengar dan Maha Mengetahui. Pernah lah ambo makan, Pak. Memang sahari itu rami na rumah makan tu, hari-hari rayo. Kami baru masuak. Jo anak-anak jo ibu. Tu ado Pak Haji lah makan. Iyo dek ambo, dek urang bakupiah putiah, eh. Ko indak, urang makai kupiah kitiah ko kini kan ndak haji sado, eh. Buliah sajo, tapi di Riau tu, Pak, banyak kupiah putiah. Iyo kan? Babisiaknyo rami na rumah makan. Sia ko lah dukun ko lah. Ini, Pak. Jadi memang banyak urang mungkin badukun-dukun ko, Pak. Rami rumah makan urang, ndak alhamdulillah nyo baco urang. Andaknyo kan dibaco alhamdulillah, tabarakallah. Doakan, mudah-mudahan urang nan rami kadainyo ko, ya Allah, pamurah lo nyo ka fakir miskin, sarupo urang Lambun Ombak tu, ya Allah. Urang Lambun Ombak tu tiok hari Jumaik, Pak, bara banyak panti asuhan di Padang nyo anta nasi kan. Tunggu nyo suruah dek Allah urang baranti tibo sinan, asa lah tibo urang di rumah makan tu mengong ka suok, ah, urang baranti se ka dalam. Makan. Makan ang siko lu, cek. Bayia pitih ang sinan ka nasinyo, cek. Sabab tiok hari Jumaik nyo maagiah makan anak yatim, cek. Haragonyo ndak lah mamakuak tu, Pak. Haragonyo standar sajo. Nah. Ado rumah makan ko, Pak. Pernah kami Jakarta, ndak kurang lai nyo lah, metong liak aia tu balabiah 45 ribu. Kok ndak di pagarahan model itu kan lalu se 45 ribu tiok tu. Ambo caliak tu mangarinyik ka niang tu. Ndak kurang lai ko cuma. Ya kan? Hanyo ulang etong liak. Jadi asa urang rami tu sumbarang etong. Ah, rumah makan nan sarupo itu tu, capek langgang mah, Pak. Ka mati sajo lah tu. Lah dipokoki pitih banyak-banyak. Iya kan? Jolongnyo rami urang, tapi dek curang model itu, satahun, ndak nyo suruah dek urang Allah baranti. Talampau, Pak, Rumah Sakit Siti Rahmah di Padang, jo Masjid Jabal Rahmah dan Universitas Baitur Rahmah. Nyo itu namonyo, Pak, nan dipacah tu. Musajiknyo Jabal Rahmah, rumah sakitnyo Baitur Rahmah, universitasnyo Baitur Rahmah, rumah sakitnyo Siti Rahmah. Ado simpang tigo sudah tu, biko. Ado rumah makan buruak, Pak. Meja buruak, kurisi buruak, namo rumah makan tu Novel. Ah, itu ndak tahu raminyo urang makan. Apabila abih pulang Jumaik, ndak dapek duduak tu. Tagak di lua tu. Amuah urang tagak tu, Pak, ndak pindah urang ka rumah makan lain. Samba tigo macam tu. Bendeang, baka ikan. Baka ikan tu spesifik lo, raso ikan ketek-ketek. Talua dadar, iya kan? Bendeang, ayam baka, itu. Nah. Kaum muslimin, para jemaah yang terhormat, kironyo urang tu urang pamurah no. Kampuang di Kalumbuak tu. Kalumbuak jo Balai Baru, sasimpang jalan ka Kuranji, baputa jalan ka Steba. Bialah gapuak asa alai guru, abih bulan manarimo gaji, dapek mangkredit oto Avanza. Jadi kalau ado apak babini guru, ah, basyukurlah ka Allah. Nyo pakai tunjangan sertifikasi. Duo kali lipek gajinyo tu, Pak. Iya kan? SK-nyo mudah lo bank manarimo kalau digadaian. Bialah gapuak-gapuak saketek sarupo Haji Boy ko asa alai guru. Iya kan? Iya kan? Abih bulan manarimo gaji, dapek mangkredit oto Innova. Itu pantunnyo Kalumbuak ni. Ah, urang rumah makan Novel tadi di Kalumbuak tu kampuangnyo. Ternyata secara sembunyi-sembunyi dia banyak memelihara anak yatim. Iya kan? Jadi nampaknyo, Pak, kaum muslimin, kalau mangaia ko yo baumpan, Pak. Ndak amuah kaia putiah tu sajo dilepeng aia. Diumpan. Nan rancak no umpannyo kalau sabana mangaia tu, ah. Kalau dapek caciang tu, ah, baka lu, bungkuih jo kayu musang. Ha, tu antak-antak tu. Ha, sangkuikan di kaia tu. Iduang ikan ko, Pak, ndak tangguang tajam tu. Ha, caciang babakang tu harum ni. Tibo sakali tu. Dek aroknyo makannyo lulua sajo, talulua jo mato-mato kaia, mato kaia tu bakasingok. Nah, elok kato. Ya kan? Jadi kalau maarok rida Allah, banyaklah basadakah. Kok ka mangaia dapek ikan, baumpan jan kaia apo tu sajo dilapehan. Ya kan? Kaum muslimin, bapak-bapak, sinan tasurek hadis jo tulisan Indonesia nampak. Mari kita bangun istana di sorga. Yo, ado sinan tadi, ya. Ya kan? Mangkonyo tulian dek Pak Pangurus itu tu. Itu berdasarkan hadis Rasulullah. Tu ka bangun tu ji nan bakali-kali tu. Ado kali-kali sinan. Ya. Jadi semakin banyak dana masuk ke masjid ini, ya kan? Dari kita masing-masing, kan basamo-samo artinyo. Masiang-masiang awak tu dibuekan istana, ndak sekadar istana tu doh, Pak, dari intan berlian di dalam sorga. Sakayo-kayo awak di Bukittinggi ko, Pak, dibuek istana intan berlian di tangah jua ko. Kiro-kiro lai ka aman rumah awak tu? Indak, Pak, nyo paek dek kawan. Ya kan? Ado pek dinyo agak sagadang ape ko alam. Jan itu lah, Pak. 6 tahun nan lalu, seluruh Sumatera Barat ko kan urang maasah batu se sapanjang jalan. Di batu-batu ladonyo asah. Iyo kan? Kalau bagian kain tu dipiaro paliang banyak, sampai ka baso. Nyo itu manusia ko, Pak. Sangkek basah batu. Urang baoto rancak-rancak tu tagak sinan, Pak. Hanyo basah tu, bitunyo ka matoari, ya. Tu rancak gileknyo nampak cahaya matoari sinan. Pak, ado wali kota Pariaman, Haji Jenius. Nyo balilah batu untuak lantai kantua wali kota ko, nyo pasan dari Makassar. Beda lo nyo batunyo jo awak siko. Nyo cilok dek urang tukang batu tu, Pak. Nyo cilok untuak lantai kantua wali kota mah, rumah dinas agak. Hanyo asah. Nah, tatangkok. Nah, tu, Pak. Konon kok istana dibuek dari intan berlian, ndak ka aman, Pak. Kalau di sarugo tu, Pak, mangko aman, Pak Ustaz. Indak ado parampok sinan. Parampok dalam narako sajo ndak bisa kalua. Iya kan? Iyo, bana aman kito di sarugo tu, Pak. Siko awak khawatir jo mah. Apak-apak nan banyak pitih, ya, kok kama ka bajalan, pasti ado urang basuruah, "Unian rumah yo, ambo ka pai jalan, ah, ka Awai." Pasti baunian. Bangko, cameh jo awak. Kok nyo karayang rumah tu di urang. Di sarugo ndak ado nanti lai. Ah, cuma ado urang batanyo, "Ustaz, kami ndak bisa baranti marokok doh, Ustaz. Kiro-kiro kok masuak sarugo kami lai ado rokok sinan?" Ah, jawabnyo dek Apak, kok ado urang batanyo macam itu. Nah. Jawab dengan Al-Quran, surah Fussilat, ayat 32. "Walakum fiha ma tashtahi anfusukum." Apa yang engkau minta di sorga itu disediakan. "Walakum fiha ma tadda'un." Apa yang engkau inginkan diberi. Cuma engkau harus masuak ka narako maiduikan api rokok tu. Tagalak lah urang nan batanyo tu. Iya kan? Jadi di sarugo tu nan disadiokan nan bermanfaat. Rokok ndak bermanfaat saketek juo doh. Kok indak ambo kan mantan perokok, wah. Ndak ado manfaatnyo doh. Tanyolah ka urang paliang perokok, Pak. Lai ado nyo ajak bininyo marokok. "Diak, siko lah duduak jo uda marokok-rokok, Pak." Ndak ado doh, Pak. Inyo se manutuih rokok surang. Atau anak bujangnyo, "Nak, siko duduak jo ayah yo, Nak. Marokok awak," lai ado? Ndak ado. Jadi, supayo jan bermasalah, Pak, di sarugo nanti, nan ma nan parokok antianlah sajak kini. Ndak ado rokok di sarugo tu doh. Kalau ado rokok tu, nyo asiang lah di malaikat Ridwan tu asbak. Tu apuih dek abu sarugo tu. Abu rokok. Nah, sorga itu tempat suci dan bersih. Kaum muslimin, para jamaah yang terhormat, bapak-bapak dan ibu-ibu, jadi kesimpulannya, la ikraha fid din ini, setiap kita sampai manyampaikan ka kawan, ka sahabat, ka anak, ka ipa, ka bisan, suami, istri, awak masuak Islam ko ndak dipaso dek Allah. Tapi kalau lah masuak ka Islam, a nan dilarang Allah tinggaan. A nan disuruah Allah, karajokan. Kok indak, ndak salamat awak, samo jo naiak oto tadi. Nah, sedangkan agama Islam itu agama penyelamat. Ya kan? Nah, tu mangkonyo Allah maingekan taruih ka awak, "Innad dina indallahil Islam." Sesungguhnya agama yang dari Allah itu Islam. Ah, tanamkan keyakinan di sana bahwa memang ndak ada agama yang harus kita ikuti, ya kan? Dialah Islam. Urang ka banyak kini, Pak, politik identitas. Identitas kito sabagai Islam tu harus dipaliakan taruih, Pak. Jan namuah, Pak, disuruah urang, kalimat kafir tu kasa bana. Kok baitu dibaco baanyo, "Qul ya ayyuhan non muslim." Untuak maninggang urang bagamo lain, kan? Ya kan? Pasti awak nyo elo dek makmum ka lakang. Gilo imam ko, Pak. Itu ndak bisa ditukar. "Qul ya ayyuhal kafirun. Ah, itu identitas. Jadi kita jangan takut dengan identitas kita beragama tauhid, yaitunya agama Islam, menyembah Allah dan tidak dipaksa masuk Islam itu, tapi kita reda menjalankan apa yang diperintahkan oleh Islam. Ibu-ibu dan bapak-bapak, itulah kajian kita malam ini. Mudah-mudahan bermanfaat untuk kita bersama. Kalau ada yang salah, saya minta maaf. Kepada Allah kita minta ampun. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.